Hai semua, Assalamualaikum. Welcome back to the Yaman's channel. Saya Coach Yana. Hari ni saya nak share top 9 full body workout yang sangat-sangat efektif untuk anda buat dekat rumah. Okay, siapa kat sini suka bersenam? Okay. Siapa kat sini nak cari senaman yang tak perlu ambil masa lama tapi sangat-sangat berkesan? Okay, so kena stay tune sampai hujung video ni sebab saya nak share top 9 full body workout yang sangat berkesan. Okay, boleh kata ke-99 total body workout yang saya akan share ni semua adalah kategori HIIT, High Intensity Interval Training. Apakah itu high intensity interval training? Okay, dia macam dalam satu tempoh masa tu kita buat satu workout yang sangat intense in a period of time, ataupun dia tak intense sangat tapi dia punya rest time tu singkat. Jadi dia akan menyebabkan badan kita perlukan more oxygen sebab dia intense and shorter rest time. So HIIT ni dia berkesan untuk apa? Adakah untuk kecilkan peha ke, untuk kempiskan perut ke, kecilkan lengan ke, kan? Boleh ke nak target certain area? Jawapannya tak boleh. Tak ada workout pun yang nak spot reduction, nak kecilkan bahagian ni saja, tak boleh. Tapi yang bestnya HIIT yang total body workout ni, dia akan increase kita punya metabolism dan dia akan burn calorie. So lepas tu dia akan strengthenkan masa. Bila kita punya calorie dah burn, of course kita punya berat akan turun, lemak kita mengecut kan. Tapi kita tak nak lemak kita kecut sampai kita nampak cengkung, sampai nampak tak sihat, turun berat badan tapi nampak tak healthy kan. So dengan melakukan HIIT ni, kita punya berat turun tapi dalam masa yang sama nampak firm, nampak lean, nampak shaping. Best kan? Okay, so jom kita tengok apakah dia top 9 total body workout yang sangat-sangat berkesan. Yang pertama ni kita ada side to side plank. Siapa pernah buat plank kan? Okay, so plank ni memang kita nak fokus dekat core kita, dekat abs kita, dekat perut kita kan. So pastikan posture yang betul. Pastikan kita punya bahagian pinggang tu tak terlalu tinggi ataupun tak terlalu melendut ke bawah kan. So check posture. Macam nak tahu posture kita betul asalkan tak sakit pinggang tu dan tak sakit kita punya tengkuk, insyaAllah okey. Sebab kita bukan nak target kita punya joints tu kan, tapi kita nak core. So bayangkan macam ada bonggol api dekat bawah kan, kita nak halang daripada perut kita terkena bonggol kan. So kita macam engage kita punya core. So itulah dia plank. Tapi yang ni kita tambah intensity. Macam mana dengan buat side to side, gerak sebelah ke sebelah. I tak buat lah ya. Okay, sebagai contoh saja. Okay, the second workout adalah nama dia jump in workout. Okay, so this one dia macam plank juga, cumanya kita lompat ke dalam. This one juga memerlukan ataupun akan mengimprove anda punya core punya strength. Okay, so memang this one pun dia total body tapi dia akan strengthen kita punya muscle dekat core kita. So perasan tak dia punya intensity kan, in a short period of time kita kena lompat macam tu kan. So dia lebih efektif daripada contoh kita pergi jogging sampai 1 jam. So intensity dia tu tak begitu mencabar kan. So bila kita buat workout yang macam ni, walaupun sekejap tapi memang kau dia burn calorie sebab dia punya intensity dia tu. Kita macam gasping for oxygen. Okay, the third workout ni adalah nama dia split squat. Dia nampak macam lunges kan. So pastikan posture yang betul. Okay, bila kita buat lompat tu, it's not about berapa banyak you boleh buat dalam masa 1 minit tau.
tapi berapa kualiti yang you boleh buat. Kalau kita punya lutut terlebih daripada ibu jari kaki, so memang itu akan menyebabkan kecederaan lah di jangka masa yang lama. So kita kena jaga joints kita ni semua kan. Lagi satu, boleh ke kita buat HIIT ni setiap hari? Jawapannya elakkan. Kalau boleh buat selang sehari ataupun seminggu tu dalam 3 kali. Sebab kalau terlalu intens, kita akan overuse badan kita dan akan cenderung untuk mendapat kecederaan nanti. Okay, total body workout yang keempat adalah high knee run. Kan dia macam kalau kita buat high knee biasa tak berapa intens, tapi cuba kalau kita buat high knee run, laju kan. So bila something yang kita speed up ni, memang dia akan memberi impact yang lebih besar. Dia akan menambahkan intensity workout tu. Okay, workout yang kelima nama dia adalah lateral jump. Macam kita nampak orang selalu main ice skating kan. Macam tu lah, kita lompat side to side. Bila kita lompat side to side ni, walaupun perlahan, tapi dia memerlukan balance. Jadi bila memerlukan balance ni, memang kita punya core semua kena kuat lah. Sebab dia perlukan alignment badan yang okey kan. Jadi kalau kita jarang menggunakan core kita, memang kita mudah terumbang-ambing sikit. So it's very good to improve your balance dan kuatkan you punya core muscles. Okay, yang keenam ni, zaman-zaman I tak pregnant, zaman-zaman selalu jadi instructor Tabata dekat studio dulu, memang this is one of my favorite workout. Memang minta nyawa sangat, nama dia burpees kan. Sebab dia macam combine 3 in 1. Okay, dia ada macam plank, lepas tu ada squat, dan dia ada macam jumping jack. So like 3 in 1 punya workout. Memang total body workout lah. Kalau boleh master, at least kalau tak boleh buat semua pun, tapi kalau boleh master satu perkara, cubalah masterkan burpees ni. Memang best sangat dia punya after effect, dia punya burn tu. Okay, senaman yang ketujuh adalah squat jump. Okay, macam squat, cuma kita tambahkan lompatan. Sebab apa? Ingat, bila cakap je HIIT, tambahkan intensity. Sama ada buat dalam speed yang lebih laju ataupun tambahkan ada lompatan sedikit. Yang ke-8 adalah running climber. Okay, kita umpama macam kita mendaki gunung, tapi kita tambah intensity dengan kita buat lompat sikit sambil-sambil kita climb tu kan. Bayangkan kalau naik gunung sambil lari dan lompat, wow. Apa-apa pun, pastikan posture yang betul. Salah satunya kita punya bahu dan telapak tangan ni kan, pastikan dia tidak terlalu ke depan ataupun tidak terlalu ke belakang kan. Sebab nanti dia akan bahaya kita punya joint, seperti tempat yang tak sepatutnya sakit jadi sakit. So always focus on quality. Dan yang terakhir adalah tuck jump. Ya Allah, this one memang letops kan. Saya pernah mencubanya sendiri. Sekarang tak boleh lah, terberanak nanti weh. So tuck jump. Okay, dia macam squat jump tadi, tapi squat jump tu tak payah sampai tinggi sangat kan. This one memang cuba untuk lompat dan sentuhkan telapak tangan bersama peha anda. Okay, ada 2 langkah berjaga-jaga bila kita buat HIIT ni. Nombor 1 adalah proper warm up. Kalau tak, badan kita memang akan terkejut. Okay, no use pun kalau kita buat sampai 9, kita pulun 9 high intensity workout ni, tapi 9 minggu kita kena rest kan. So please do proper warm up sebelum anda melakukan HIIT. Dan yang kedua, recovery. Jangan ambil remeh ataupun jangan ambil enteng tentang proses recovery ni. So everybody memerlukan setiap badan adalah unik. Okay, kita punya komposisi masa kita, lemak kita semua berbeza. Jadinya kita punya badan ni mungkin orang tu 2 hari dah tak rasa sakit peha kan. Mungkin kita 3 hari pun masih nak pergi toilet pun sakit contohnya kan. So listen to your body and please don't neglect recovery process. Okay, sebab masa kita bukannya membesar kan. Waktu kita workout tu, masa kita koyak, masa kita sore, tapi dia grow sewaktu kita rehat. So waktu rehat ni jangan main-main, jangan ambil mudah kan. Waktu rehat ni make sure recovery you punya masa dengan protein yang cukup, supaya bila masa kita grow, badan kita lean. Okay, bila masa kita grow, badan kita lean, firm, shaping, turun cantik, tak cengkung, nampak fresh je. Sebab memang HIIT ni dia bukan semata
semata-mata boleh burn kalori during workout tu tau. Bukan waktu senaman tu je anda burn kalori, tapi yang best ni dia akan increase you punya metabolism. Waktu you rehat-rehat pun you punya badan continue burning. So seronok kan. Alang-alang tak ada masa, why not kita buat something yang boleh give more impact. Okay, so selamat mencuba, and if you like this video, please click like, comment, share this to all your loved ones, and don't forget to subscribe. Thank you for watching. Assalamualaikum. Bye.